Фӕдисы Уастырджи, уе хӕргомӕн рухс фӕдзӕхсӕг уӕд Дзебысон Тузар байзӕддаг. Хсар ӕмӕ лӕгдзинад ирон лӕгӕн йӕ туджы сты. Йӕ бӕстӕйы сӕрвӕлтау Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты зын фӕндӕгтыл ӕхсарджынӕй ӕмӕ хъӕбатырӕй чи фӕцыд, уыдонимӕ Дзебысаты дӕсхӕстоны дӕр. Ӕцӕгдӕр, зындоны арт цыма сирвӕзтис дӕлдзӕхӕй ӕмӕ абухта нӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Фӕлӕ йӕ хуыздӕртӕ ахуыссын кодтой сӕ сыгъдӕг тугӕй. Ахъуыды ма кӕнут уӕхӕдӕг, иу хӕдзарӕй дӕсӕй ацыдысты тохы цӕхӕрмӕ. Фыдӕлты намыс махӕн, хохау, ӕвгъау у иу ном дӕр рохӕн, ӕмӕ, хъыгагӕн, фӕзӕгъӕм, Ничи ферох, ницы ферох, фӕлӕ цал ӕмӕ цал ферох. Рохуаты ныккӕнды цал номы ныгӕдау ӕмӕ сӕ хъӕуы иууылдӕр раздахын, цӕмӕй ног фӕлтӕртӕ зоной хъӕбатырты нӕмттӕ. Иунӕг хатт дӕр нӕмгуыты ныхмӕ чи слӕууыд, уый дӕр у хъайтар. Фыдыуӕзӕг, райгуырӕн къӕс, куыд адджын дӕ! Саби фыццаг хатт боны рухс кӕм фены, фыццаг къахдзӕфтӕ кӕм акӕны, царды комулӕфт кӕм банкъары, авдӕны, алолайы зарӕг кӕм фехъусы, уыцы фӕрныг бынат цард-цӕрӕнбонтӕм дӕр баззайы адӕймагӕн йӕ рӕсугъддӕр мысинӕгты. Астӕуккаг Ирыстоны, Кавказы сӕйраг хӕхты хуссарварс рӕсугъддӕр кӕмттӕй иу у Уехергом. Ӕнӕзайуат ран, уыгӕрдӕнтӕ хӕстӕг, сатӕг суадон йӕ разы, хуымгӕнд зӕххытӕ парахат. Ацы уӕлмонц бынат Гуылӕртӕ радтой хӕрӕфырты лӕварӕн Дзебысаты дыууӕ ӕфсымӕры Дзибрел ӕмӕ Тузарӕн. Дзебысатӕ рацӕугӕ сты Куырттаты комӕй. Ӕрвадиуӕг кӕнынц Мырзагантӕ ӕмӕ Мураутимӕ. Ӕмӕ сын зӕхх куы нал фаг кодта Куырттаты комы, уӕд алыгъдысты фӕсхох Дзимырмӕ. Ӕмӕ уым ӕрцардысты Дзебысатӕ ӕртӕ хъӕуӕй Дзимыргом ӕппӕты бӕрзонддӕр бынат Баджины. Мӕ та сын бадзины дӕр нал фаг кодта зӕхх, ӕмӕ гъеуӕд ӕрцардысты, еумӕ ӕвӕццӕгӕн еу сӕ иу ӕртӕсӕдӕ азӕй фылдӕр. Ӕфсымӕртӕ цардысты иумӕ. Хӕдзары бындур амондджын ран ӕвӕрд куы рцӕуы, уӕд дзы зӕрватыкк ахстон кӕны, бынаты бардуаг дзы ӕхсӕвуаты лӕууы, бинонтӕ дзы царды хорзӕх ссарынц. Дзибрел йе мкъай Самты Ганоимӕ нӕ банкъардтой хъӕбулы цин, фӕлӕ уый хыгъд кӕстӕр ӕфсымӕр Тузары фондз фырты уыдысты сӕ хурыскаст, фарнхӕссӕг ӕмӕ сӕ ныгӕнӕг. Дзебысаты Тузар йӕ рӕстӕджы астӕуккаг Ирыстоны йӕ кад ӕмӕ намысӕй самадта йӕхицӕн мӕсыг. Ӕртӕ хъазуатон хӕсты архайдта Тузар 1755 азы Фӕскавказы хӕсты туркӕгтимӕ. 1778 азы Болгарийы Шипкӕйы хӕсты, 1904 азы уырыссаг-япойнаг хӕсты. Уыцы хӕстыты йӕ ӕфсӕддон арӕхстдзинад кӕй равдыста, уый тыххӕй Тузар хорзӕхджын ӕрцыд Георгийы номыл ӕртӕ ӕвзист дзуарӕй. Японы хӕсты дӕр стыр сгуыхтдзинӕдтӕ равдыста, ӕмӕ дзы нӕхи ӕмзӕххон Гуырдзыбеты Блашка фӕмард ис. Ӕмӕ Гуырдзыбеты Блашкайы Дзебысаты Тузар ноджы ма йын ӕмбӕлттӕ уыди, ӕмӕ йӕ сӕмбӕлын кодтой Мӕздӕджы, Мӕздӕгмӕ йӕ марды. Йӕ уыцы хабӕрттӕ мын-иу дзырдта Сергойы фырт Уардо. Уый уыцы хъуыддӕгтӕ хорз зыдта. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй зыдтон, кӕддӕр мын дзургӕ ӕрцӕудзӕни ацы хӕстонты тыххӕй, уӕд ӕй ноджы бӕлвырддӕр фарстаин. Тузар ӕрыздӕхт йӕ уарзон Уехергоммӕ. Йӕ царды сбаста Гоцъиты мыггагимӕ, ӕвзӕрст хоры хуызӕн рауадысты йӕ фондз фырты. Адам, Агор, Серго, Зауырбег ӕмӕ Вано. Хӕдзарыдзаг бинонтӕ хӕларӕй ӕмӕ ӕнгомӕй цардысты. Лӕппутӕ уыдысты куыстуарзаг ӕмӕ сӕрӕн. Рахъомыл сты, фондз чындзӕхсӕвы циндзинад айзӕлыд Уехергомы Дзебысаты Тузары кӕртӕй. Тузары фырт Серго ӕмӕ йӕ цардӕмбал Пъолыты Бабалейӕн уыд цыппар фырты: Хъасбол, Петро, Уардо, Миша ӕмӕ дыууӕ чызджы Люба ӕмӕ Нинӕ. Хӕсты размӕ ныййарджытӕ сӕ бирӕ цотӕн царды фӕрӕз амал кӕнгӕйӕ куыстой ӕхсӕвӕй-бонӕй. Ӕмӕ сӕ ӕрвылбоны фыдӕбон фӕллойгӕнӕг, хъомылгӕнӕг ныййарджытӕн нӕ фӕдзӕгъӕл. Кӕстӕрты цинӕй, амондӕй, царды цинад ныййарджытӕ хуры тынтӕй нывӕзтой. Мады уарзт тыхдӕттӕг, фыды кад ӕмӕ фарн ныфсдӕттӕг, ныййарджыты кад ӕмӕ фыды фарн рӕсугъдӕй хӕсгӕйӕ царды арфӕйаг фӕндӕгтыл цыдысты Дзебысаты Сергойы кӕстӕртӕ. Мӕ фыд райгуырдис 1907 азы. Мад дзырдта, зӕгъгӕ, уӕ фыдӕй кусӕг дӕр, дам, нӕ хӕдзары ничи уыдис. Хӕдзар, дам, уӕ фыдыл ӕнцой кодта. Иннӕтӕ, дам, уыдысты кӕм Дзӕуджыхъӕуы уыдысты, кӕм Калачы, Тбилисы, кӕм сӕ продукци уӕй кодтой. Мӕ фыд та, дам, сӕмӕ райсом сыстади, ацыдис, изӕры куыстӕй ӕрбацыдис йӕ фыдимӕ, нӕ фыды фыдимӕ, Сергоимӕ. Аст къласы фӕстӕ Петро каст фӕцис Дзӕуджыхъӕуы дыууӕазон рабфак ӕмӕ йӕ райгуырӕн Уехергомы иумӕйаг коллективон хӕдзарады кодта бӕрнон куыст. Йӕ амондӕн бахудт Чысиаты Мароимӕ. Бинонтӕ кӕрӕдзийы куы уарзой, уӕд сӕ Хуыцау дӕр уарзы. Хӕдзары фӕзындысты кӕстӕртӕ. Хӕдзары хистӕртӕ Тузар ӕмӕ йе фсымӕр Дзибрел сӕм кӕсынӕй дӕр не фсӕстысты. Фӕлӕ райхъуыст фыдохы уацы хъӕр нӕ бӕстӕйыл. Райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Ой, ӕмӕ зӕгъы ныгуылӕнӕй сау хур скасти, уый хур нӕ уыди, Герман нӕм ныббырста мӕнгардӕй, ныфсхастӕй. Ой, ӕмӕ Хъелы дон ивылдӕй къӕдзӕхдуртӕ ласта, азӕлыд дардыл фӕдисы илылӕй Советты бӕстӕ тохмӕ куы растад. Ой, ӕмӕ Ломисы Уастырджи, уе хергомӕн фӕдзӕхсӕг! Ой, ой, Дзебысаты фсымӕртӕ, хъӕбатыр, цӕхӕрцӕст! Ма зӕгъ, ӕврагъӕй бӕмбӕгау фӕлмӕн у, ӕрвӕрттывд бацарди уымӕн йӕ риуы. Ой, Уано куы дзуры, нӕ цард ма цӕмӕн у, цомут, лӕппутӕ, лӕгдзинады зиумӕ. Ирыстоны адӕмӕй иу дӕр нӕй ахӕм, хӕст кӕй нӕ бафхӕрдта, зӕрдӕрыст кӕмӕн не рхаста. Йӕ судзгӕ цӕхӕрты стъӕлфӕнтӕ фӕхӕццӕ сты Уехергоммӕ. Хӕстхъом фӕсивӕд цадӕггай ивылдысты фыдгулы дӕрӕн кӕнынмӕ. Дзебысаты Тузары артдзӕстӕй хӕсты быдырмӕ ацыдысты дӕсӕй. 34 азы йыл цыдис мӕ фыдыл, мӕ ацыдис хӕстмӕ сентябры. Мӕн гуыбыны ныууагъта, мӕ райгуырдтӕн декабры 45-ӕм азы. Нӕ фыд хӕстмӕ ацыдис иу цалдӕр мӕйы. Уыдис, куыд мын ӕй хъусын кодтой, афтӕ уыдис учебный подразделенийы ӕмӕ сӕ стӕй уӕд аппӕрстой фронтмӕ. Уже декабрмӕ ӕрцыдис иу похоронный гӕххӕтт. Стӕй уӕд йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Миша фронты уыдис мӕ базыдта, ай ме фсымӕр фесӕфтис ӕнӕбӕрӕгӕй ӕмӕ та ноджы иу запрос скодта. Мӕ уӕд рырвыстой, уый хӕсты уыди уже Миша, мӕм рырвыстой, что йе фсымӕр фӕзиан ис Румынийы 44 азы фӕзиан ис. Хӕсты размӕ Петро бирӕ уарзта ирон аивад, ирон дзырды фарн ӕм уыдис мӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыста. О мӕ Ир, дӕ урс фарс хӕхтыл фидар бандӕгъди мӕ цард, ӕз дӕ дидинӕгджын рӕгътыл раджы снывӕзтон мӕ зард, ӕмӕ зардзынӕн дӕ цытыл. Ӕз нымд кадӕгау хъӕрӕй алкӕд уайдзӕни мӕ цӕстыл зондӕрух сурӕт фӕрнӕй, цӕмӕй зыдта мӕгуыр Петро хӕсты бабын уыдзӕн, уый. Мӕ фыд сын ӕххуыс кодта. Миша куы ссыди, уӕд уый дӕр сын ӕххуыс кодта, цӕмӕй сидзӕрӕй сӕхимӕ хоной. Ӕмӕ сын ӕххуыс кодтой. Уӕдӕ мӕнӕуӕй дӕр, нартхорӕй дӕр, картофӕй цы уыди нӕ къухы сын сӕ къухы, уый сын-иу ластой. Кӕд марды гӕххӕтт райстам, уӕддӕр нӕ зӕрдӕ дардтам, зӕгъгӕ, нӕ фыд ӕрцӕудзӕнис, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ райстой ахӕм гӕххӕттытӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ чи пленӕй рыздӕхти, чи йӕ службӕ хӕццӕ кодта дарддӕр, нӕхи фӕстӕ рыздӕхтис. Мах дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, нӕ фыд кӕд ӕрцӕудзӕн хӕстӕй. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр ахуыр кодта ӕртындӕсӕм скъолайы, мӕ та-иу мӕ цыдис. Нӕ мадмӕ кӕугӕйӕ зӕгъгӕй, не мкъласонтӕн та кӕмӕндӕр йӕ фыд ӕрцыдис, махӕн та цӕуылнӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Нӕ хистӕрӕй, нӕ фыдӕй ай ӕвӕццӕгӕн мӕ зын уыдис. Фӕлӕ кӕмӕн уыдис фыд, уыдонмӕ хӕлӕг кодтон. Кӕд фыдад нӕ базыдтон, уӕддӕр мӕн дӕр фӕндыдис. Уыдонӕн ис, мӕнӕн цӕуылнӕ хъуамӕ уа фыд. Адӕмӕн уыд иунӕг фӕдон Бибо. Фыдыбӕстӕйы тугкалӕн хӕсты ахуыссыд йӕ царды зынг. Агор фыд Тузары фарн рахаста, Мады Майрӕм цоты бардуагӕй цотхал фӕкодта, фӕлӕ йӕ цыппар фыртӕй Миха ӕмӕ Дзибулӕн сӕ усгур дарӕс чырыны ӕвӕрдӕй баззадысты. Фыдыбӕстӕйы стыр хӕс сын се взонг удтӕ ахаста. Мӕ мады хо уыди Самон, Евӕ ӕмӕ сӕ-иу цӕссыгкалгӕ усгур дарӕс ракалдта хурмӕ. Мӕ-иу мах йе рыгон лӕппутӕ мӕ сӕ-иу фарстам, уыдон кӕй дарӕс сты, Сергойӕ Евайӕн йе фсин ӕмӕ, дам, адон мӕ тиуты хъӕбултӕ сты. Мӕ-иу цӕссыгкалгӕйӕ куы дзырдта, уӕд-иу адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ суынгӕг и. Сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, фӕлӕ мах дӕр афтӕ нӕ зӕрдӕ ма ӕрфистам, уымӕ усгур лӕппутӕй куыд бабын сты, зӕгъгӕ. Иннӕ фсымӕртӕ Котэ ӕмӕ Газыбе хӕсты цӕхӕрӕй сӕрӕгасӕй фыдыуӕзӕгыл сӕмбӕлдысты. Хӕсты фӕци кӕронмӕ ӕнӕхъӕн фондз азы фӕхӕцыдис. Мӕ мад азы ӕмӕ нӕ фӕстагмӕ японтимӕ куы хӕцыдис японтимӕ, уӕд ма японтимӕ дӕр хӕцыдис. Самурайтӕ сӕ хуыдтой, ус самурайтимӕ. Мӕ мын бирӕ хабӕрттӕ радзырдта мӕ фыд. Хӕст куыд цыди, куыд карз тохы цыдысты кӕддӕриддӕр. Мӕ фыдыфсымӕр та Къотеуи дӕр уыдис хӕсты ӕмӕ Мӕздӕджы рдыгӕй уым фӕцӕф и, йӕ цӕст дӕр ма фӕцӕф и, нӕуи дӕр фӕцӕф и мӕ. Стӕй уырдыгӕй уӕд 40 тыккӕгӕм азы комиссоваттӕ скодтой мӕ Ирыстонмӕ ссыди уӕд фӕстӕмӕ. Тузары кӕстӕр фырт Вано Фыдыбӕстӕйы хӕсты размӕ йӕ амонд ссардта арвайдӕнау цӕхӕркалгӕ чызг Хуыбылонимӕ. Дыууӕ чызджы Фаризӕт Валя ӕмӕ лӕппу Барисы уындӕй дыууӕ мкъайӕн сӕ зӕрдӕмӕ амонды хур каст. Курскы, карз тугкалӕн хӕсты цыфыддӕр ӕзнӕгтимӕ хъӕбатырӕй хӕцгӕ Ванойӕн аскъуыд йӕ цард. Цард ӕмӕ мӕлӕты хсӕн арӕнты хӕцыдысты хъӕбатыр ӕфсымӕртӕ алы фронтты. Баренцево денджызы, Карпаты хӕхты, Кавказы, Европӕйы ӕмӕ Хурыскӕсӕн Японы самурайтимӕ. Афтӕмӕй Уехеры, Дзебысаты уари цӕргӕс лӕппутӕй фондзӕй чи нал сӕмбӕлд сӕ райгуырӕн зӕххыл, уыдон уыдысты Бибо, Миха, Дзибул, Вано ӕмӕ Петро. Фыдыбӕстӕйы сӕрвӕлтау радтой сӕ удтӕ ӕнусон кад ӕмӕ сын намыс. Ой, ӕмӕ зӕгъы, ой, уӕд сау халон сау уацтӕ хаста. Ой, уӕд Дзебысы Хъӕбатырӕй радтой сӕ цард. Азӕлд сӕ нӕмттӕ, дзурынц нӕ кӕмтты. Петро, Дзибу, Миха, Бибо, Уано, дуне уӕ буц у, дзурӕм уын рухсаг. Дзебысаты дӕсхӕстонӕй ма фыдыуӕзӕг сӕрӕгасӕй ссардтой Коте, Зауырбег, Гадзыбе, Уардо ӕмӕ Миша. Кӕд се ппӕт хъайтары нӕмттӕ нӕ райстой, уӕддӕр сӕ алкӕйы туджы ӕркалд уыд уӕлахизмӕ разӕнгардгӕнӕджы тых. Ой, ӕмӕ зӕгъы, адӕмы хӕстӕ нӕртон гуырд фӕфиды, Дзебысы фырттӕ цыфыддӕр хӕсты хъахъхъӕдтой фидӕн. Ой, уӕлахиздзаутӕ сӕрибары хур сӕ къухтыл схӕссынц. Ой, ой, Дзебысатӕ Ирыстоны зӕхмӕ уӕлахизы мӕйы фондзӕй ӕздӕхынц. Ӕгас нӕм цӕут нӕ сахъ хӕстонтӕ, Уардо, Коте, Зауырбег, Гадзыбе, Миша. Уӕ тох уыд диссаг, цӕвиттон систут. Ой, ӕмӕ зӕгъы ӕхсӕрдзӕнты ком иннӕтӕй рухсдӕр, зарӕджы фӕрцы хъӕбатырты ном цӕрдзӕн ӕнустӕм. Нӕ куырыхон хистӕртӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ сфӕнд кодтой чиныг рауадзын. Мах мыггагӕй, хъыгагӕн, Бало ӕмӕ Валери нал сты. Уыдон тынг бакуыстой чиныгыл, райдыдтам хъӕуӕй-хъӕумӕ цӕуын, сымбырд кодтам ӕрмӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз ӕрмӕг рауадис чиныджы. Хицӕнӕй хӕстонтӕн скодтам хай, цӕмӕй йӕ нӕ фӕлтӕрды дӕр зоной ӕмӕ сын кад кӕной. Чиныгыл куы куыстон, уӕд бӕлвырддӕр базыдтон нӕ хӕстонты тыххӕй, ахӕм хъӕбатыр хӕстонтӕ нӕ мыггаджы кӕй ис, уый тыххӕй. Чиныг куы сцӕттӕ ис, уӕд нӕ Майрӕм йӕ цӕрӕнбон бирӕ, Хуыцау ын раттӕд бирӕ ӕнӕниздзинад. Ӕртӕккӕ уӕлдай никӕмӕ ис, нӕ ӕппындӕр тыхсын нӕ бауагъта. Уӕлахизы бонмӕ ӕз кодтон проект мӕ мыггаджы тыххӕй ӕмӕ дзы ӕрӕмбырд кодтон ӕрмӕг, нӕ мыггаджы цы хӕстонтӕ уыди, уыдоны тыххӕй дӕр. Мӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссын, Дзебысатӕй кӕй дӕн, ӕмӕ мӕ мыггаджы ахӕм хорз адӕм кӕй и, уый тыххӕй. Фӕлтӕрӕн сӕ уӕле буц хистӕрӕн чи фӕбадт, йӕ кӕстӕрты хурӕй рӕвдыд чи ӕййафы, йӕ фӕлмӕн ныхас, йӕ хорз хъуыддӕгтӕй адӕмӕн фарн ӕмӕ амонд чи хӕссы, хӕсты ӕмӕ фӕллойы чи бахсыст, уыцы арфӕйаг ӕмӕ буц хистӕртӕй иу уыд Дзебысаты Сергойы фырт Уардо. Ӕмӕ цы нӕ куыст кодта Уардо? Цыди фыййау, уыд фосдарын фермӕйы сӕргълӕууӕг, гутондар, хосдзау, бригадир, фӕндагаразӕг, коллективон иумӕйаг хӕдзарады сӕргълӕууӕг. Тохы быдыры дӕр ӕнцон нӕ уыд Уардойӕн, фӕлӕ нӕ фӕтасыд хӕххон цӕргӕс. Йӕ хӕстон хӕс ӕхсарджын ӕмӕ сыгъдӕг цӕсгомӕй кӕй ӕххӕст кодта, уый равдыста хъуыддагӕй. Лӕвӕрд ын ӕрцыд ӕртӕ ордены, аст майданы. Уардо ӕмӕ йӕ цардӕмбал Къадзаты Женя схъомыл кодтой хорз цот, ӕртӕ лӕппуйы ӕмӕ дыууӕ чызджы. Джызӕлы ӕмӕ Горӕтгӕрон районы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны дӕр стыр кад кӕмӕн кодтой, уый уыд Дзебысаты Сергойы кӕстӕр фырт Миша. Дзебысаты мыггаг хион, къабаз сӕ сины сӕртыл кӕй ныфс ӕмӕ фарнӕй хӕцыдысты, уыцы адӕмӕн арфӕйаг лӕг. Мӕ фыд Дзебысаты Миша уыдис бинонты кӕстӕр. Хӕдзарвӕндагӕй ацыдис хӕстмӕ се ппӕты фӕстӕ дӕр 1943 аз. Хӕсты быдыры райста дыууӕ хатты контузитӕ. Фыццаг хатт райста уӕззау контузи, фӕлӕ йӕхимӕ куы рцыдис, уӕд фӕстӕмӕ ацыдис йӕхи фӕндонӕй. Папа умер очень рано. Все эти ранения, и у него несколько осколков в ноге, в тазобедренном суставе были. Ӕдзухдӕр дзырдта йе мхӕстонты тыххӕй махӕн. Кӕд хӕсты фӕстӕ рапырх сты сӕ цӕрӕнбынӕттӕм, уӕддӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ кӕрӕдзийы фӕрцы уыдон ӕрбатымбыл-иу сты ӕмбырдтӕм. Светлыми короткими ночами, Отгремев, закончились бои. Где же вы теперь, друзья однополчане, Боевые спутники мои? Уым ис ӕндӕр цыдӕр ӕндӕрхуызон тых. Хӕссы ӕфсымӕры тых йемӕ ӕмӕ у ӕнӕкӕрон. Ӕз дӕр уыцы ӕмбырдты уыдтӕн иу цалдӕр хатты. Уый нӕ фыд мах йемӕ хуыдта алы ранмӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ цӕмӕй сӕхи цӕстӕй феной, уым хӕсты быдыры цы фидар адӕм уыди, цы цӕнгӕтӕй арӕзт ӕрыгон лӕппутӕй. Он считал своим долгом ну, в месяц один-два раза обязательно написать письма. Если у него не получалось, к примеру, он упрекал себя или же переживал, если сам не получал. Мне казалось, что вот папины однополчане – это наши близкие-близкие родственники. У него было несколько друзей. Я остановлюсь на одном, который был латышом, его фамилия Германчук. Григорий, он жил в Прибалтике. Он очень тесно дружил с моим отцом, ну и папа тоже. Он часто приезжал. И в некоторых письмах нас было нас семеро детей, у него детей нет. Он часто папе писал такие слова: «Миша, как наши дети?» Вот такая вот дружба рождается и родилась на полях войны, которая была безгранична, которую мы сегодня ценим. Урс къӕдзӕхӕй зӕгъынц, урс дуртӕ хауы. Хорз цот схъомыл кодтой Миша ӕмӕ йӕ уды хай Аннӕ. Дыууӕ фырты, Барис, Майрӕм ӕмӕ фондз чызджы: Азӕ, Валя, Зоя, Рая ӕмӕ Розӕ. Мӕрдтӕй сызгъӕрин талатӕ суадзӕд йӕ цардӕмбал Гуырцъыты Аннӕ. Серго мах нӕ уыди, нӕ дедушка. Ме стӕй Миша сӕхимӕ ласта, мӕ фӕрынчын и. Ӕмӕ Мишайы хозяйкӕ Гуырцъыйон иу адӕймаг дӕр ахӕм лӕггад нӕ бакодтаид. Сывӕллоны хуызӕн-иу ӕй райста мӕ-иу ӕй ныннадта. Сывӕллон йӕхицӕн бирӕ сывӕллӕттӕ уыди. Уӕддӕр-иу уымӕ кастысты. Иу чындз дӕр ахӕм йӕхицӕн лӕггад нӕ бакӕндзӕни. Мӕ дзы махӕй мах дзы тынг бузныг стӕм, рухсаг уӕд цы бӕсты, уыцы бӕсты хорзӕх уӕд, Анна. Ирон адӕммӕ Хъайтары ном сбуц кӕнынц зарӕджы. Дзебысаты хъӕбатырты номыл райгуырди зарӕг, ӕмӕ ӕнустӕм сахъгуырдты ном баззайдзӕн зарӕджы. Ӕз стыр бузныг дӕн Гуылӕрты Барисӕй, ӕххуыс нын кӕны, ӕмӕ мын куы радзырдта уыцы дӕс ӕфсымӕры тыххӕй, куы базыдтон уыцы хабӕрттӕ, уӕд мӕ бафӕндыд фыццаджыдӕр кадӕг скӕнын, уый фӕстӕ та бӕгуыдӕр зарӕг. Хӕстон боны скъуыхтӕн, дам, йӕ фӕнык не мбийы, фӕлӕ дарддӕр ӕй ӕз баххӕст кодтон ахӕм хатдзӕгӕй. Уыцы фӕныкӕй стӕхы фениксау зарӕг, кады зарӕг, хъӕбатырты зарӕг ӕмӕ Дзебысаты ӕфсымӕртыл дӕр уымӕн райгуырдис. Кӕстӕртӕ махал ма ахӕрӕт. Махӕн куыд зын уыдис. Хӕсты рӕстӕджы дӕр, хӕсты фӕстӕйы дӕр. Уадз ӕмӕ хъомыл кӕной амондджынӕй. Хӕсты ном дӕр сӕ куыд никуы хъуыды кӕной. Уадз ӕмӕ рӕзой, ахуыр кӕной, амондджын куыст кӕной. Ирыстоны фарнӕн дӕр, сӕхи фарнӕн дӕр, Уӕрӕсейы фарнӕн дӕр. Мӕ нӕ зӕрдӕ сӕ кӕм рухс кӕна нӕ кӕстӕртӕй, сӕ хорздзинӕдтӕй Хуыцау ус арфӕ ракӕнӕд. Цы дуджы цӕрӕм мах, у тынг рӕсугъд, тынг райдзаст. Ӕмӕ бузныг хъӕуы зӕгъын нӕ хъӕбатыртӕн, рӕсугъд цард нын чи балӕвар кодта, уыдонӕн. Мӕ зӕрдӕйы арф ӕвӕрд уыдзысты ӕмӕ мӕ царды бонты мидӕг уыдзынӕн бузныг сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Хӕст зӕххыл макуы ӕд хӕстӕй ӕвзӕрдӕр ницы ӕрбахаста, иу дӕр никуы рамбылдта. Нӕ кӕстӕртӕ хӕст макуы фенӕнт. Ӕртӕккӕ цард хорз у, ӕмӕ цӕрын кӕм базоной, мӕ бӕстӕ сабыр кӕма, нӕ кӕстӕртӕн ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Нӕ кӕстӕртӕ рӕсугъдӕй куыд рӕзой, фыдӕлты фарн намысӕн куыд хӕссой, Иры рухс дзуӕрттӕ уӕ рахиз хъус ныззарӕд, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ, нӕ Иры фӕсивӕд, Уӕрӕсе, Кӕуцы фыдӕлты фарн рӕсугъдӕн фӕхӕссут цард цӕрӕнбонты. Уӕзданӕй, ӕгъдауджынӕй, ӕгъдауджын, зондамонӕг уыдысты махӕн. Мӕ сӕ мӕ сӕры бӕрзӕндты хӕссын. Цы бӕсты сты, уыцы бӕсты хорзӕх цӕуӕд. Ӕгас нӕм цӕуӕт нӕ сахъ хӕстонтӕ, Дзебысы байзӕддаг уӕлахиздзаутӕ, Уардо, Коте, Зауырбег, Газыбе, Миша. Уӕ тох уыд диссаг!